Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты 230 студенты сыздӕхтысты Норильскӕй практикӕйӕ. Фондз мӕйы дӕргъы сӕ зонындзинӕдтӕ фидар кодтой практикӕйы хуызы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон къабазы егъау бирӕвӕрсыг куыстуат Норильск никель ремонты. Студенттӕ ӕххӕст кодтой арӕзтадон куыстытӕ ӕрхуыйы заводы, уыимӕ Норильскы фабрикӕйы, стӕй згъӕр къахӕнты. Ахуырты фӕстӕ райстой бетонщик ӕмӕ изолировщикы ӕвдисӕндартӕ. Алы студент дӕр иста мызд мӕй 70 000 сомы. Бирӕтӕ дзы ныридӕгӕн бафыстой гӕххӕттытӕ, дарддӕр дӕр уым кӕй кусдзысты, уый фӕдыл. Бацыдтӕн нӕ рискмӕ. Уыдыстӕм практикӕйы, нӕ практикӕ, нӕ практикӕ цыди фондз мӕйы. Бирӕ цӕмӕйдӕрты нӕ сахуыр кодтой. Ӕмӕ алцӕмӕй дӕр нын ӕххуыс кодтой. Нӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыди мӕ бирӕты фӕнды фӕстӕмӕ иннӕ аз ногӕй атӕхын ӕмӕ уже уым баззайын, дзӕбӕх куыст дзы райсын. Мӕхи дӕр тынг фӕнды иннӕ аз уырдӕм атӕхын. Практикӕ ахӕм дӕргъвӕтин ӕмӕ егъау фыццаг хатт уыд фӕстаг фӕндзай азмӕ. Уый бантыст куыстуатимӕ бадзырд бафыссыны руаджы. Иннӕ аз Норильскмӕ фӕнд кӕнынц институты 500 студенты арвитын. Норильскы куыстуаты хицауад та арвитдзӕн 100 студенты, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕной. Нӕ зӕрдӕ барухс и, уымӕн мӕ кусгӕ хорз бакодтой ӕмӕ вдисгӕ сӕхи хорз ракодтой Норильскы. Ӕмӕ хицауад чи сты Норильскы, уыдоны тынг фӕнды, цӕмӕй ацы кӕстӕртӕ уыдонмӕ кусынмӕ ӕрбацой тагъд рӕстӕджы. Ӕмӕ мӕздӕй дӕр цух нӕ уыдысты алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ фидӕнмӕ ноджы хуыздӕр уыдысты махӕн нӕ уавӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр уыдысты бирӕ фылдӕр.